Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы 50 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ф-ҵлак еиҭарҳаит. Гәдоуҭа араион ахадареи Самара ақалақь ахадареи жәларбжьаратәи адунеи економикатәи еизыҟазаашьақәа рынагӡаразы аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Иахьа иргәаладыршәоит ԥхынгәы 4 рзы аҳбҩык ашьхаҿы иҭахаз абаталион «Горец» аибашьцәа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аԥҵоижьҭеи 19 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы еиҿкаан агәырӷьаратә хәылԥазы. Ииуль 4, 1993 шықәса рзы Гәымсҭатәи афронт ала Аԥсны ахақәиҭтәразы аԥсуа еибашьцәа анжәылоз, урҭ ацхыраара рырҭарц Гәдоуҭантәи аҳбҩык ахәа ҳаракыраҿы вертолиотла адесант дыртәеит. Аха аибашьцәа авертолиот аҭыҵха рымҭакәа, ақырҭқәа реихсра иалагеит. Уи аҽны иҭахеит адесант иалаз 46-ҩык рахь 37-ҩык, иҟоуп хабарда ибжьаӡыз. Рыԥсы ҭаны ихынҳәит 17-ҩык аибашьцәа. Шьыжьнаҵы Ахьӡ-аԥша апарк аҿ ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Анаҩс ҳаруаа ахьҭахаз аҭыԥ аҟны игылоу абаҟа аҟны ашәҭқәа шьҭарҵарц ихалеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, атәылахьчара аминистрра анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз афырхацәа рҭаацәа, ауаажәларра. 32 шықәса раԥхьа, ԥхынгәымза 4 рзы, ажәылараан агәыԥ «Горец» имҩаԥнагон аҭакԥхықәра зцыз адҵа. Аибашьцәа ирыдын аҳбҩык ашьха аӷацәа рҟынтәи аҭарцәра. Иара егьырҭ аҳаракырақәа реиԥш астратегиатә ҵакы аман, ихадаран аанкылара, аха уи ус имариамызт, ақырҭуа еибашьцәа урҭ аҭыԥқәа ирыкәшаны итәан. Аамҭак азы Гиви Смыр напхгара зиҭоз Афонтәи абаталион аибашьцәа аҳбҩык аанкылара рылшеит, аха рымчқәа ахьеиҟарамыз иахҟьаны аԥсуа еибашьцәа хьаҵит, ахырӷәӷәарҭа ааныркылеит Гәымсҭа аӡиас Мраҭашәарахьтәи аганахьала. Убри аамҭазы ауп абаталион «Горец» аибашьцәа зҭаз авертолиот аҳбҩык итәарц ианалагаз. Аха ари аҳаракыра знапахьы иаазгахьаз аӷацәа авертолиот атәаха амҭакәа иаакәыршан аихсра иалагеит. Даара ус хьанҭа дуны ҳақәшәеит абри убысҟан 43-ҩык ауаа ҳа ҳбаталион аҟынтәи. Убыс ҽа хҩык, нас аԥырҩы ицхрааҩцәагьы, нас абра Аԥсынтәыла иззымдыруа уаҩ дыҟаӡам, Ешба Славик, Нури Герзмава, нас дыҟан иаҭа абортмеханик, ижәла сгәалашәом. Абри ҳара убыс дҵаны иҳаманы, абра ҳааины ҳтәаны ацхыраара ҟаҳҵарц азы. Ишахәҭаз ала ҳаибыҭан, ак ҳагӡамызт. Ҳанааи, тәара азы хәыҷык шҳагыз, ара ҳаҳҭқәа ыҟаӡамызт. Дара абри ижәбо аҭыԥ зегьы-зегьы иакәшаны итәан. Нас иаауҭахыз хкыс ирымамыз, аибашьраҟны ухы иаурхәо, абџьар зегьы-зегь рыман. Ҳаихсра иалагеит, нас абжа ҩкы, шьурҭ изымҭыҵӡакәа убра авертолиот аҟынтәи аԥҳәыс дҳацын, Нели Пацац, убри аӡәк лакәын аԥҳәысгьы иҟазгьы. Убри авертолиот аҟынтәи дхысуан, убыс ачеченец дхысуан. Ҳара иҭыҵыз, уаҳагьы ԥсыхәа ҳамаӡамызт, уаҳагь царҭа ҳамаӡамызт. Ну, ҳаиҿамхысыр ада ԥсыхәа ҳамаӡамызт. Или ҳхы раҳҭар акәын, аха хы руҭарц, руҭар аҵкыс нас уи еилышәкаауеит, нас аибашьра закәу. Абас абра абри аҭыԥ аҟны усҟан абас аџьықәреигьы илазшәа иҟан, ишылаз убон аҭыԥ. Уи абраҵәҟьа иҟалеит, нас уи иӷәӷәаны абрахь ҳанхалагь убра Тота иҷкәын, Аџьапуа иҷкәын, Тота иашьа, Аҟарач ихьӡ сгәалашәом. Ну, ҳацәҭахеит убра, абри аҷкәын убра дыҟан, Валера Чачхалиа, метраки бжаки, ҩ-метраки еиҳаны иҳабжьаӡамызт убрахь ихалахьаз зегь. Урҭ ҳара ахаан иаҳхашҭӡом. Иуҳәар алшоит, ихацыркыз ииультәи аоперациа иалҵшәахеит ҳәа цәыббра 30 рзы аԥсуа жәлар иргаз аиааира. Ҳарбџьар мчқәа ари ажәылара ҷыдала рҽазыҟарҵон, избанзар уаанӡа аԥсуаа имҩаԥыргахьан илҵшәадахаз, насгьы аԥсыҭбара рацәа зцыз ианвартәи марттәи ажәыларақәа. Убри ҳасаб азун ауп аштаб хадаҟны изырӡбаз аҳҭнықалақь ашьхара аганахьала иалаларц. Иҳәатәуп аҳбҩык аҳаракыра ргаанӡа ҳаибашьцәа рнапахьы ишааргахьаз астратегиатә ҵакы змаз Ахаушени, Цугуровка, Уазабаа аҳаракырақәа. Аха ҳаибашьцәа ирҳәоит Аҟәа ақалақь рнапахьы аагара анауршаз аҳбҩык аҳаракыра анырга ашьҭахь шакәу. Иахьатәи арыцхә, иахьатәи амш, 1993 шықәса иҟалаз ахҭыс, ари Аԥсны аҭоурых аҿы наунагӡа иаанхоит. Хымԥада, ари аҩыза апремиер аҿы иҟалаз ахҭыс аҿы абри аҩыза иалааӡатәуп аҿар. Ирдыруазароуп аҿар, абрахьгьы иаагалатәуп, идырбатәуп иҟалаз аҭоурых, ирхыргаз аҷкәынцәа, огонь и воду прошли ҳәа шырҳәо еиԥш, ишырхыргаз аамҭа цәгьа ҳазегьы иаҳдыруазароуп, иаҳхамышҭуазароуп. Абри еилагылоу шәызегьы сшәыкәыхшоуп, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәо, саргьы еибашьҩык ихьӡала азин сымоуп, сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа шәасҳәар, ихышәхамышҭуа, ихышәааӡо аҷкәынцәа, шәмоҭацәа, иахьатәи абри аҩыза ахҭысқәа ахьыҟалаз, абас угәы ҭызшьаауа Аԥсны иахьыҟалаз ижәдыруа даараӡа ирацәоуп. Зқьҩыла ҳҵеицәа рыԥсы ақәырҵеит. Шрома иҟалаз абра шәызегьы ижәдыруеит. Зны дара иааныркылон аԥыжәара, зны ҳара иаанаҳкылон, ари иаҳцәҭахаз ҳҩызцәа даараӡа ирацәоуп. Шәҩыла, ҽнак шәҩыла ауаа анҭахоз ыҟан. Шәҩыла ахәрақәа роуан. Аха зегьы чҳаны, зегьы абри ауадаҩра акәыҵмаҵа иамаз зегьы шәхыганы иахьа абра шәеивагылоуп. Аусмҩаԥгатә иалахәыз абаҟа амҵан ашәҭқәа нышьҭарҵан, аҩс араҟа имҩаԥган агәаларшәаратә митинг. Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, ас еиԥш аиԥыларақәа рымҩаԥгара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо, дара еиҳа-еиҳа рымҽхак шырҭбаауатәу. Иалархәуатәуп хыԥхьаӡара рацәала изызҳауа аҿар, избанзар дара ибзианы ирдыруазароуп иахьа иҳамоу ахьыԥшымра аиуразы ҳажәлар знысыз аҭоурых, иҳәеит аҳәынҭқарра Ахада. Ҳаҭыр зқәу аветеранцәа, акыр иаԥсоу анацәа, амедеҳәшьцәа, иахьа ара ирацәаҩуп иаҳбо аҿар. Ари хҭыс ахашҭра зқәым, афырхаҵа хҭыс, ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа ҳАԥсны ахьынӡанаӡааӡо ршьа хкаҭәама ыҟаӡам. Иахьа абри ҳахьгылоу аҭыԥ иԥшьоу ҭыԥуп. Ҳаҷкәынцәа фырхаҵас, хаҵаҵас рҳәынҭқарра ахьчара, рыжәлар ахьчара рхы имеигӡакәа инарыгӡоз рыԥсҭазаара ахьақәырҵаз ҭыԥуп. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу аҭыԥ, егьа ауадаҩра ацзаргьы ара ахәнара, ара еиҿаҳкаароуп амемориалтә комплекс, ҳахәыҷқәа хәнаҳгароуп, идҳарбароуп ҳажәлар знысыз аҭоурых ду, ҳажәлар иаадырԥшыз афырхаҵара ду. Ас еиԥш иҟоу аҭоурых анаҳцәыӡ, аԥеиԥшгьы ҳаураны ҳаҟаӡам. Даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, аветеранцәа, Вианор аԥхьа унаргыланы, 30 шықәса, 32 шықәса раԥхьа ара ахлымӡаах имҩаԥысуаз дунеихаангьы ҳаԥсуа жәлар Анцәа ирзааимгаат. Шәара аманшәалара шәымазаат, агәабзиара шәымазаат, шәыхԥша ҳагымзаат, шәшьашәыр ҳагымзаат. Ҭабуп даараӡа. Аибашьра зхы ақәызҵаз афырхацәа егьа аамҭа царгьы, ргәалашәара еицакра ақәымкәа иаанхоит. Алиас Корсаиа, Нарсоу Ҵоукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 4 рзы Афон Ҿыцтәи аҳаԥы 50 шықәса ахыҵит. Уи аҳаҭыр азы ақалақь аҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Афон Ҿыц ахьӡ-аԥша абаҳчаҿы ф-ҵлак еиҭарҳаит. Ари аусмҩаԥгатә Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аҳаԥы аусзуҩцәа ргәаларшәара иазкуп. Иара убас аиубилеи аҳаҭыр азы иҭыжьын агазеҭ. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәлаԥҳа. Иџьашьахәу узыршанхо ҳтәыла ахазынарақәа рыхазына афонд ҿыцтәи ҳаԥаҟны гәырӷьароуп. Аԥсабара зыԥсы аханаҵаз адгьыл аҵаҟатәи аханқәа рыԥшӡара абаразы 50 шықәса ирылагӡаны арахь имҩахыҵит 20 миллионҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ҵҩарыма ари аҳаԥы иаҭаауа? Уи знык иҭаланы избаз даҽа дунеик аҿы днанагоит. Убысҟак иџьашьахәуп адгьыл аҵаҟатәи ахан хазынақәа. Урҭ зегьы еиҭаҳәашьа змам алакә иаҩызоуп. Игәыҟаҵагаха ара иҩныҩуа аԥсуа музыка абжьы уахьыҟоу уханаршҭуеит. Иԥхыӡу илабҿабоу узымдыруа уааҟалоит. Аиашаз араҟа иссирӡуп. Такого не ожидали, под большим впечатлением находимся. Невероятные глубины, прозрачные озёра. Восторг эмоций. Всё такое необыкновенное, всё в первый раз. Такая красота, обязательно не сходить сюда, это просто было бы невозможно. Поэтому вот мы очень-очень хотели. И мы очень счастливы, что мы попали на 50 лет даже. Афон ҿыцтәи аҳаԥы ақәра ду амоуп, аха уи аҭааҩцәа рзы иаадыртит 50 шықәса раԥхьа. Ақалақь ауааԥсыра ирдыруан ҵа змам ажра аӡбахә, аха 1961 шықәсазоуп 16 шықәса зхыҵуаз Гиви Смыр ашахақәа иҽрынҵаны аҵахь данылбаа. Аспелеологцәа ирзеиҭеиҳәеит иааиртыз адгьыл ҵаҟатәи аҳра аӡбахә, урҭгьы иаразнак аекспедициа еиқәдыршәеит. Ари зеиԥш рымбацыз акәхеит. Аиубилеитә мшы инақәыршәаны аҳаԥаҿы еиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатә, уи аартын ацәыргақәҵала. Араҟа иӡырган архивтә кадрқәа, статиақәа. Раԥхьатәи аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа дыруаӡәкуп Людмила Ҭаниаԥҳа. Иахьеиԥш лыбла ихгылоуп раԥхьатәи лусуратә мшы, уи иацыз агәыхыҭхыҭра. Абарҭ ижәбо рызегь раԥхьатәи агәыԥқәа мҩаԥызгаз ҳауп. Лида Хварцкиа лоуп, ари Лиуда Таниа, сара соуп, ари Циала Лакоиа. Ари Коля Шамба, 1975 шықәса, маи 11 рзы усҟан официалтә аартра ыҟаӡамызт, аха Гәдоуҭа аизара ду ыҟан, Егры инаркны Ԥсоунӡа иқәынхо абыргцәа еидкыланы аизара рыман. Убас ирҭаххеит усҟантәи аамҭазы аԥсуа бызшәа ҭыҩыр рҭаххеит аҳаԥы. Иахьеиԥш исгәалашәоит, абри афоие ашә санаалагыла, абра игылоуп 107-ҩык, иахьеиԥш исгәалашәоит, 107-ҩык абыргцәа, рызегь аԥсуа маҭәала еилаҳәоуп, убас иԥшӡоуп, улаԥш рзырхымкәа. Сшьамхқәа ҵасо иалагеит, исзымҩаԥгару, исзымҩаԥгару, скәанызаны саанхеит, аха Валери Сократович даасыдгылан, убас иҳәоит, Валери Сократ-иԥа усҟан еиҳабыс дыҟан. Лиуда, бшәома, иҳәан, ибылшо бгәахәуама, исылшоит, сҳәеит, сцеит. Имҩаԥызгеит, аҵыхәтәантәи азал аҿы ҳаннеи, иҭабуп ҳәа сарҳәеит. Ирацәоуп арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны лгәалашәараҿы иаанхаз хашҭшьа зқәым ахҭысқәа. Урҭ рыбжьара ақырҭқәа раан аԥсышәала ауадақәа рыхьӡқәа аҳәара шыҟамлоз, уи акыр ишашьклаԥшуаз. Ҭырқәтәылантәи раԥхьатәи аделегациа ааит ҳәа сарҳәеит, аделегациа ааит, аԥсышәала имҩаԥгатәуп. Убасҟан абри иахьа иаҳҳәо ауадақәа рыхьӡ рбаӡымызт. Ари иахьа иаҳҳәо ауадақәа Гиви Смыр иахиҵазоуп иахьа иаҳҳәо. Усҟан нас арҭ ақырҭцәа рхаан дара рхатәы хьыӡқәа рҭеит. Ҳамҳәаргьы ҟалаӡомызт. Иҟалалон убри аҩыза аамҭақәа ицәыҵатәаны, дара иаазыртыз анҳзыӡырҩуаз ақырҭцәа, иашамкәа џьара Аԥсны иадҵаны акы ҳҳәар ҳәа ианшәоз. Валери Сократович аҳәара ҟаиҵеит, абри раԥхьа Гиви иахиҵаз ахьӡқәа бымшәозар, даара ишәарҭоуп, иҳәеит. Аусура бамнахыр ҟалоит, заа ибасҳәоит, иҳәеит. Бымшәакәан ибызҳәозар, аԥхьа иахырҵаз ахьӡқәа ҳҳәап, нас аԥсуаа маауеит, Ҭырқәтәылантәи аауеит, ҳарԥылоит. Бамырхуеит анырҳәа, маҷк исгәамԥхеит, аха саахәыцын, исҳәоит, сҳәеит. Амҳаџьыраа рыхьӡ зху ауада анысҳәа, абыргцәа еилагылаз убра, нас усҟан иҟаз дара аиҳабыра роуп иаа рызегьы. Аҵәыуара иалагеит. 50 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы апарк аҿы фыҵлак еиҭаҳан. Аусмҩаԥгатә Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Афон ҿыцтәи аҳаԥы аусзуҩцәа Вадим Аҩӡба, Игорь Габуниа, Валери Коваль, Валери Аргун, Александр Гудник ргәалашәара иазкуп. Аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Афон ҿыцтәи аҳаԥы анапхгареи иҭахаз рыуацәеи адгьыл ҵаҟатәи азалқәа раԥхьатәи рҭаара мҩаԥызгаз аекскурсиа мҩаԥгаҩцәеи. Уи аамышьҭахь ишыжәбо еиԥш, абра ҳахьыҩхәныз аколлектив еидаҳнаҳәалоит. Смыр Гиви дахамоу иҭыԥ аҟны, нас анышәынҭраҟынгьы убрагьы ҳнеины ҳхы лаҳарҟәит. Ихантәарак абас ашәаҳәара, акәашара зегь рыла иаҳзаауа ҳасасцәа абри зегьы гәаахәарала ирыдыркылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, дара рзоуп зегь зааҳҵо. Нас ҳарҭгьы ҳгәырӷьоит ҳазҳара, 40 шықәса имариаӡам аусура. Сара раԥхьа актәи акласс санцаз ашықәс азоуп аҳаԥы анхдырты, убри аахижьҭеи аус зуа ауаа ҳамоуп, иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Афон ҿыцтәи аҳаԥы шьақәгылоуп жәзалк рыла. Урҭ рахьтә фба аҭааҩцәа рзы иаартуп. Аԥхынразы аҳаԥы есыҽны аус ауеит. Уи збарц иаауа асасцәа аҳаԥаҟынӡа адәыӷба инанагоит. Анаҩс сааҭк инацны дара аекскурсиа рзымҩаԥыргоит. Абилеҭ ахәԥса 700 мааҭ иаԥсоуп. Ҳарҭ ҳус нас изҭҟьало ижәдыруеит, аԥшьҩы иахьа атурист ҳаиԥылоит. Атурист ҳҳәоит, аԥшьҩы ҳҳәоит, аха раԥхьаӡа арҭ ҳасасцәа роуп. Абарҭ ишахәҭоу рыԥшшәаҳәара, рԥылара, инҭало, инҭыҵуа, зегь рыла, гәаахәарала абри рыдыркыларц азыҳәан ҳааԥсарақәа зегьы зду убри ауп. Аусмҩаԥгатәқәа зегьы рхы аладырхәуеит Гиви Смыр иԥацәа, дара рзы еснагь насыԥ дууп аҳаԥахьы амҩа ахыҵра. Ҷыдала иазгәаҭатәуп арҭ арԥарцәа раб иус ишацырҵо, испелеологцәоуп, уеимоу аҳаԥы аҩныҵҟагьы аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Стараемся пойти по тем же стопам, тоже занимаемся спелеологией. Конечно, пока что до вот такого уровня, как даже на той фотографии, ещё идти и идти, но тем не менее надеемся на большие свершения, хорошие открытия. Я хочу сказать то, что огромная работа была проведена администрацией пещеры. Я желаю и пещере, и всем, кто тут работает, и каждого, кто будет заходить в эти двери, только самых лучших, самых прекрасных эмоций, чтобы люди, они, находясь здесь, находясь под землёй, они пропитывались чем-то необычным, потому что это другой мир, это другая вселенная. Мой отец, он сам по себе часто любил посещать пещеру. Он любил в одиночку прогуляться по ней. И всё-таки это стремление, это рвение попасть в пещеру у меня тоже присутствует. Мне нравится находиться в одиночестве в пещере. Агәырӷьаратә программа акыр иҭбаан, аҳаԥаҿы иҩныҩуан аԥсуа шәақәа. Уи аус инапы ианҵан адиџьеи Шьыри Ҭали, шәаҳәарыла, кәашарыла игәылҭәаан ари амш. Шьазина Ханагәаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон ҿыцтәи аҳаԥы 50 шықәса ахыҵра инамаданы Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟала гәыԥҩык аҳаԥы аусзуҩцәа Аԥсны акурортқәеи атуризми зҽаԥсазтәыз аусзуҩцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьоуп. Акыр шықәсатәи русура, иҳараку рзанааҭ дырра, акурорт-туристтә ус аиӷьтәразы рлагала дууп ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьоуп Галина Аҩӡыԥҳа, Лаура Агырԥҳа, Лариса Аиԥҳа, Людмила Анқәабԥҳа, Сусана Анқәабԥҳа, Людмила Ахԥҳа, Римма Кәаӷәаниаԥҳа, Циала Лакәиаԥҳа, Иулиа Малиаԥҳа, Клавдиа Матуаԥҳа, Беслан Ԥандариа, Луиза Ҭраԥшьԥҳа. Гәдоуҭатәи аԥшаҳәа ашьаҭанкыла аԥсахразы апроект шьҭыхуп. Убри азы Гәдоуҭа араион ахадареи Самара ақалақьтә округ ахадареи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба асасцәа дырԥылеит, уаҟа ирылацәажәан аԥхьаҟатәи рхықәкқәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иҳәеит Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа аиҩызареи астратегиатә ҟазшьеи шрымоу, аԥсуа жәлар уи бзианы ишеилыркаауа. Иахьа Самареи Гәдоуҭеи рықалақьқәа аԥхьаҟа аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы ахьаҵарҩуа акраҵанакуеит, аԥхьаҟагьы ҳусеицура аҽарҭбаалоит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Народ Абхазии всегда очень тепло и искренне относится к нашим братьям россиянам, многонациональному народу Российской Федерации. В этом смысле для нас очень важно развивать эти взаимоотношения. Безусловно, сегодняшнее событие является ещё одним шагом к укреплению такого рода взаимоотношений. Мы рады, что сегодня руководство Самары находится в Абхазии в рамках подписания соглашения между Гудаутским районом. Очень важно развитие отношений в области культуры, образования, спорта и ряда других ключевых направлений, в том числе и экономики. Мы намерены и дальше развивать наши взаимоотношения. Хочу поблагодарить вас лично, ваших коллег за то содействие, которое вы оказываете Гудаутскому району в рамках приведение в порядок набережной Гудауты, для нас это очень важно. Это то, что оставит ваш добрый след в истории нашего народа. Аԥсны ҳаҟазаара ҳара ҳзы гәахәароуп ҳәа азгәеиҭеит Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков аиԥылараҿы. Иара иҳәеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицура ишазыхиоу, аҿар рҵарадырра аизырҳара, ааглыхратә хырхарҭа, акультура, аспорт уҳәа. Наверное, самое ценное, что бы хотелось вот развить, это, конечно, дружбу наших детей. То есть пересечение по образованию. То есть мы готовы принимать абхазских детей, мы готовы рассказывать о Самаре, о России. И очень бы хотели бы, чтобы наши тоже дети приехали к вам, чтобы здесь и отдохнули, и пообщались. И вот это завязалась вот эта дружба, которая уже будет длиться, ну, я уверен, там, всю оставшуюся жизнь. Есть, и уверен, что возможность пересечения по производственной части, по промышленности. У нас достаточно промышленный регион, и много что производится на территории Самары, Самарской области, точно пригодится в Абхазии, как и наоборот. Поэтому здесь, я считаю, надо начинать. Мы готовы к этому. Аԥхьаҟа аусеицуразы аԥынгыла ыҟам. Ақалақь фырхаҵа Гәдоуҭа аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы ахаҵгылара ахьыҟашәҵаз гәахәароуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Благодарю вас за то решение, которое вы приняли, поддержать Гудауту, Гудаутский район и привести в порядок набережную города Гудауты. Мы с большим трепетом относимся к каждому из наших городов. Конечно же, при этом хочу отметить, что город Гудаута является городом-героем в период Отечественной войны народа Абхазии. Именно Гудаута стала центром принятия, в том числе и решения, и там, где люди находили спасение свое в этом роде, конечно же, мы особо ценим именно ваше отношение поддержать город Гудауту и реализовать столь важный масштабный проект. Вы совершенно правильно и справедливо отметили, что горожане в рамках своих возможностей начали приводить в порядок набережную. Это и есть отношение к своему городу, любовь к своему городу таким образом. Но то, что сегодня включились, Иван Николаевич, вы, ваша команда, придает нам уверенность, что эта набережная будет особой достопримечательностью этого замечательного города. Анаҩс атәыла ахада Бадра Гәынба ирбан аԥхьаҟа еиҭашьақәдыргылараны иҟоу аобиектқәа рмакет, изеиҭаҳәан иарбан усурақәоу имҩаԥыргараны иҟоу. Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков иҳәеит, акурорттә аамҭа анхыркәшахалак аусурақәа ирылагараны ишыҟоу, шықәсык иалагӡан урҭ зегьы нарыгӡароуп. Анаҩс имҩаԥысит Гәдоуҭа араион ахадареи Самара ақалақьтә округ ахадеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра. Гәдоуҭа араиони Урыстәыла 11 қалақьи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа анапы аҵаҩуп. Аусеицурагьы еиҿкаауп. Самара ақалақьтә округ иахьа иахьҳавагылаз ҳара ҳзы еихьӡароуп, иҳәеит Гәдоуҭа араион ахада. Араион аҿы ари хымԥада акрырҵазкуа хҭысуп, нас, абри апристань ҳәа иҟоуп, абарҭ амшын ӷбақәа ахьаагылоу, нас уи аиҭашьақәыргылара, аибашьраан зегьы уи даара аџьабаа зегьы збаз ауп изыжәдыруа, нас усҟан иҟаз аҭагылазаашьа иахьа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри раԥхьаӡа инаргылан, абри Сергеи Владимир-иԥа, Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ, убри аҿлымҳара ҟаиҵеит, адгылара ҟаиҵеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи асасцәеи аҳамҭақәа еимырдеит. Самара ақалақьтә округ ахада Иван Носков Аԥсны Ахада Самара ақалақь амш азгәаҭарахь аофициалтә ааԥхьара ииҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа русбарҭа аԥҵоижьҭеи 19 шықәса ҵит. Агәырӷьаратә еилатәара мҩаԥысит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрраҿы. Уи рхала дырхәт аԥыза-министр Владимир Делба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роберт Киут, атәылахьчара аминистрра, Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзура иатәу аҳәаахьчаратә усбарҭа Аԥсны иҟоу Урыстәыла ахаҭарнакра уҳәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра амш азгәаҭара официалтә хәҭа алагеит Ахьӡ-аԥша апарк аҟны ашәҭқәа рышьҭаҵара ацеремониала. Аиқәырхаҩцәа ҳаҭырла иргәаладыршәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳтәыла ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхы ақәызҵаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Анаҩс имҩаԥган агәырӷьаратә еилатәара. Аминистр, аинрал-леитенант Лев Кәыҵниа иажәақәа рыла, аминистрра аусзуҩцәа 19 шықәса ирылагӡаны апрактикатә ԥышәа ду роуит. Уи абзоурала иахьа ирылшоит, иагьа иуадаҩзаргьы, азҵаатәқәеи аҳасабтәқәеи зегьы рыӡбара. Мы признательны нашим коллегам из Российской Федерации за ту многоплановую и постоянную помощь и содействие, которое оказывается нам все эти годы. Уверен, наше профессиональное взаимодействие будет с каждым годом крепнуть и расширяться. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Роберт Киут Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Бадра Гәынба ихьӡала аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа зегьы дрыдныҳәалеит. Ваша благородная служба — это ежедневный подвиг, требующий огромного мужества, самоотверженности и высочайшего профессионализма. Вы всегда первым приходите на помощь в самых сложных ситуациях, рискуя собственной жизнью ради спасения других. Ваша готовность к действию, отвага и преданность делу вызывает глубокое уважение и признательность всех граждан Абхазии. Аиқәырхаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдныҳәало аԥыза-министр Владимир Делба иазгәеиҭеит аминистрра аус ишахәҭоу ишеиҿкаау. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа раԥыхразы аминистрра аусзуҩцәа иаадырԥшуа аҟазареи агәымшәареи ртәы дазааҭгылеит. Сколько сложностей стояло на пути, сколько вызовов стояло, но потихонечку, идя вперёд, страна вместе с вами, со всеми, наверняка здесь есть ветераны, преодолевала это. Сегодня уже совершенно в другом качестве есть возможность развиваться, в том числе получая профессиональное образование в профильных учебных заведениях в Российской Федерации. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ахаҭарнакцәа зегьы ирыдныҳәалеит Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа ихьӡала. Иара убас аиқәырхаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Щедрин. Я всегда с огромным уважением к вам, своих людей учу подчинённых. У нас с вами есть одна общая черта, да? Самое главное качество наше — это постоянная боевая готовность. Мы должны постоянно быть готовы выполнять задачи в любое время, в любых условиях. Аусбарҭа еиҿкаауижьҭеи 19 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа гәыԥҩык иранашьан аҳамҭақәа. Иара убас афицарцәа гәыԥҩык ирыҭан изаамҭанытәиу арратә хьыӡқәа. Атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵала, злыҵшәа бзиоу аусеицуразы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аиҳабы Лев Кәыҵниеи аиқәырхаҩцәа гәыԥҩыки иранашьан атәылахьчара аминистрра амедалқәа. 32 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥсны ралцаразы аидыслара ӷәӷәақәа цон Мрагыларатәи Мраҭашәаратәи афронтқәа рыҟны. Есышықәса еиԥш сынтәагьы Гәымсҭатәи ацҳаҿы еиқәшәеит актәи абригада ахԥатәи абаталион иалаз аибашьцәа ҩаԥхьа ахҭысқәа ргәаладыршәарц азы. Аладатәи Ешыра Гәымсҭатәи ацҳа азааигәара рҽеизганы ажәылара рҽазыҟарҵон аԥсуа еибашьцәа. Дара адҵас ирыдын аӷа имчқәа рхырхарҭа арблаҟьара ҵаҟала Гәымсҭа ирны аӷа ихырӷәӷәарҭа аанкылара. Аханатә ажәылара идәықәлоз аибашьцәа ашәҟәы рҽанҵаны акәын ишцоз. Дара цон ԥхьаҟа рыԥсадгьыл гәакьа аиааиреи ахақәиҭреи азаакразы. Ажәылара цон 17 сааҭ инарзынаԥшуа, ииуль 4 аҵх агәазы амш бааԥсын. Илеиуаз ақәа ҳаибашьцәа рыдҵа нагӡара руадаҩуан. Уи ауха иҭахеит 35-ҩык рҿынӡа, ирацәаны ахәрақәа зауз ҟалеит. Есышықәса зыԥсы ҭаны иаанхаз аибашьцәа еизоит Гәымсҭа ацҳаҟны, иргәаладыршәоит аиааира агаразы иҟаҵаз аус ӷәӷәа. Усҟан адҵа иҟаз ала, Шром ажәылара ҳар ргәы иҭан, абра ҵаҟатәи ацҳаҿы аӷа имчқәа зегьы-зегь абрахь иаарԥштәын. Убри азыҳәаны, хатә гәаԥхарала абри Гәмысҭа ҵаҟатәи ацҳа ижәбо иахьа ҳахьгылоу аҿы, аҷкәынцәа хатә гәаԥхарала иқәсны ицарцы, аӷа абрахь дхьадырԥшырцы, нас ҳаҳҭқәа уаҟа наҟ ижәылартә абас адҵаны иаҟан. Абри акәын ҳаргьы иаадыруаз, аха ари ӡбахеит, уахык, ну, ҽнак абас сааҭқәак шыбжьаз абри абрахь ацҳа ақәсра абри адҵаны иҳауит. Аха зегьы гәыла-ԥсыла иазыҟаҵамзаргьы ҟаларын, аиаша азыҳәан, аха ас дҵаны ианаҟалак, аиаша азы, аӡәгьы мап имкӡеит, ара ацхыраара ҳәа аӡәгьы акгьы ауран даҟаӡамызт. Избанзар, ус иаҟан, аҭагылазаашьа убыс иаҟан. Аха нас аситуациа ааҳәит, егьит, аӡәи-аӡәи нас еиқәхазгьы машәыршәоуп ишеиқәхаз. Машәыршәа, машәыршәа еиқәхаз роуп, ахәра змамыз ҳәа аӡәгьы дааӡамызт. Даара иӷәӷәаны еиҿыхысра аҟан. Даагьы ҳцәыӡит аҷкәынцәа. Уа, ари первый блиндаж аҟынгьы уа ҳҩызцәа аҷкәынцәа имаҷымкәа иҭахеит. Даара ула аҵәа ҭакшозаргьы умбаратәы иҟан. Иҳамаз адҵа убри, убра заҵәык анеир акәын, убри ҳкырц акәын, ашҟа 200 метра арахь, 200 метра анахь, арымари рыла убри ҭыԥ ҳкит. Нас ари ишо иалагеит, усҟан нас аԥхынра заа имлашои, нас гәарҭа даргьы иаарбоз зегьы ҳгәыдырҵеит. Зынӡагьы иҭахеит аҷкәынцәа, уи шьымҭан асааҭ 4-5 рзы даара ацәыӡ ӷәӷәаны, аԥсҭабара рацәаны иҳауит. Абри зызку ҳаглавнокомандующий Владислав Григори-иԥа Арӡынба иахь дыстәит ҳанцәахша. Абахә аԥшь еиԥш иаҳхагылаз, адау аԥшь еиԥш иҳаԥхьагылаз, иҳахӡыӡаауа ԥхьаҟа ҳазгоз, зажәа иашаз, зажәа цқьаз, иажәа аниҳәоз иҿацаӡа, аҩ иҵанацалон алахшақәа. Ҿымҭ дангылоз хара дыԥшуа, дзыргәаҟуаз ахақәиҭра шьарда Аԥсынра. Ииуль 3-4 рзыҳәан убас адҵа ҳауит аӷа ихьарԥшра, абра ихадароу ажәылара ҟаҳҵошәа дырбаны, абрахь ихьарԥшны, убри ала аҩда хбҩык, Каман, ГЕС ргаразы, аҳратәра зуа ахәқәа ргаразы. Убра 100-ҩык инреиҳаны ицеит. Аҟәа имҩаԥысит аушьҭымҭацәа медалистцәа республикатә хәылԥазы. Сынтәа Аԥсны ашколқәа ибзиаӡаны ҳәа ирылгеит 1855-ҩык аҿар. Урҭ рахьтә ахьтәы амедалқәа рыла иалкаахеит хҩык. Дара рнапаҿы ирыҭан ашкол ибзиаӡаны ишалгаз атәы зҳәо амедалқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысуаз ареспубликатә хәылԥазы даҭааит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аҿар ргәалаҟазаара азеиԥшраз шәыныруеит анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иҩнаргалоит зегь реиҳа иԥшӡоу абираҟ, аԥсуа бираҟ, ркуп ҳаԥсадгьыл ԥхьаҟа изгаша аушьҭымҭацәа. Ихыркәшоуп раԥхьатәи ашьаҿа, аушьҭымҭацәа рышьҭахьҟа иаанрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа, ирҭихьеит рԥышәарақәа, раԥхьаҟа ишьҭоуп аԥсҭазаара ду ахь иназго амҩа. Сынтәа ашколқәа ирылгеит 1855-ҩык аҿар. Абжьаратә ҵараиурҭақәа ибзиаӡаны ирылгаз реихьӡарақәа ҳрықәгәырӷьо, ԥхьаҟатәи рԥеиԥш лаша ҳанақәныҳәо мшуп. Ҩашьарада, иахьа ҳала иабо алыҵшәа бзиа зыбзоуроу, азанааҭқәа ирыԥхьагылоу, аҳәынҭқар инапынҵа назыгӡо арҵаҩцәа шәоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳаушьҭымҭацәа, шәани шәаби рзы мацара акәымкәа, ҳажәлар рҵеира шәаԥсахааит. Ари ашықәсазы ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит 60-ҩык, урҭ рахьтә иалкаахеит хҩык хьтәы медалла иалгаз: Анна Аҩӡыԥҳа, Нала Бжьаниаԥҳа, Алиса Быҭәԥҳа. Абарҭ роуп рдыррақәа рзы ахьы иаԥсахаз. Дара рыхҩык школк ауп изылгаз, Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол. Ареспубликатә бал иаҭааз Аԥсны Ахада Бадра Гәынба хьтәы медалла иалгаз рнапаҿы ириҭеит аԥаратә ҳамҭа зыршаҳаҭуа асертификатқәа. 11 шықәса раахыс шәара шәызнысыз амҩа, хымԥада, изыбзоуроу ҳарҵаҩцәа роуп. Иахьатәи амш схы иархәаны ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, ҳарҵаҩцәа рџьабаазы, дара рҟазаразы, иахьатәи ҳҳәынҭқарра аихьӡарақәа, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш зџьабаа ду алоу шәара шәоуп. Шәҿаԥхьа схырхәоит, ҭабуп ҳәагьы шәасҳәоит. Ҷыдала срыдныҳәаларц сҭахуп сынтәа хҩык аушьҭымҭацәа ахьтәы медалла иалзыргаз Аҟәатәи абжьаратәи ашьхарыуаа рышкол аколлектив ахаҭарнакцәа. Акыр иаԥсоу аушьҭымҭацәа, шәара шәеихьӡарақәа Аԥсынразы гәадуроуп. Сара агәра згоит шәаԥхьаҟагьы ақәҿиара дуқәа, аиааира дуқәа ҿыц шәызрызнеиуа. Шәара абаҩхатәра змоу, иазыҟаҵоу, аԥсадгьыл бзиа избо шәакәны шәыҟоуп. Иалахәу зегьы. Иахьа ҳара иҳауеит 11 шықәса инеиԥынкыланы аус здаҳулоз алҵшәа. Уи ҳара ҳзы гәырӷьара дууп. Зегь раԥхьа инаргыланы, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, рҿаԥхьа ҳхырхәоит аџьабаа ду ҳадызбалаз, ҳааигәара иҟаз ҳарҵаҩцәа. Аԥсны аҭоурых аҟынтә ишаадыруа еиԥш, еиуеиԥшым аамҭақәа рзы, еиуеиԥшым абиԥарақәа ашьа азкарҭәон ҳхақәиҭра, ҳбызшәа, ҳаԥсадгьыл. Иахьа ҳара ҳанхоит ҳаиҳабацәа рыбла ҿыц еиԥш еиқәырханы, ихьчаны иаҳзааргаз, зхы иақәиҭу, ихьԥшыму аҳәынҭқарраҿы. Аха аҳәынҭқарра аиқәырхара, уи аҿиара, аихаҳара знапы иану ҳара, иахьа изызҳауа аҿар ҳауп. Шәҳарԥхашьом ари аус ԥшьа аҟны, агәра шәҳаргоит. Аушьҭымҭацәа, рҭаацәа, рырҵаҩцәа, рхәыҷқәа ргәы хыҭ-хыҭуа ирыхәаԥшуан, ирызхаҵомызт 11 шықәса инҭакәкәа ишцаз, ихарҵон урҭ ирыдырбалаз аџьабаа шыбжьамӡуа. Аушьҭымҭацәа зегьы асценахь иааԥхьаны рнапаҿы идыркуан рҵара ибзиаӡан ишалгаз атәы зҳәоз аршаҳаҭгақәа. Аушьҭымҭацәа республикатә хәылԥазы иацҵауа, анаҩс ииасит 2002 шықәса инаркны 2006 шықәсанӡа ахьтәи араӡны медалқәа рыла зҵара хзыркәшаз аушьҭымҭацәа, ҳаамҭазы ҳтәыла еиуеиԥшым азанааҭқәа рҿы аус зуа амедалистцәа амедальқәа ранашьара ацеремониа ашҟа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳара ҳколлегацәагьы Аруна Чагәааԥҳаи Арифа Қаԥҳаи. Аушьҭымҭацәа амедальқәа рырҭон Аԥсны аԥыза-министр Владимир Делбеи Аԥсны Жәлар Реизара ахантәаҩы Лаша Ашәбеи. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны аушьҭымҭацәа ианаамҭаз измауз амедалқәа ранашьара аидеиа аԥшьган Аԥсны аҵара министрра аҟынтәи. Ашықәсқәа хәҭа-хәҭала еихшаны, абар шьҭа аҵыхәтәантәи ԥшьышықәса ирылагӡаны амедалистцәа амедальқәа рнапаҿы ирырҭоит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп, аибашьра ашьҭахьтәи ихьанҭоу ашықәсқәа раан даараӡа аҭагылазаашьа аԥсҭазаара иануадаҩыз, аџьабаа ду ҳадызбалаз, уалафахәыда аус зуаз ҳарҵаҩцәа дуқәа. Ҳара ҳарҵаҩцәа иҳарҭаз, ауаҩы изы, аԥсуа изы, сара сгәаанагарала зегь реиҳа ихадоу адырра, аԥсуареи аламыси закәу. Шәара шәыбзоурала ҳара ҳуаахеит. Ареспубликатә бал хыркәшауа еизаз зегьы аконцерттә программа рзеиҿкаан, дара рзы ишәаҳәеит, икәашеит аҭыԥантәи аколлективқәа. Иқәгьежьааит убасгьы Ҭыҩаа рҭаацәара, аби аԥҳаи еицыкәашеит, иӡӷаб сынтәа ашкол далгеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Гәыгәыца Иордан-иԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аполитикатә партиа Аԥсны Акзаара аилатәара мҩаԥнагеит амш хәаԥштәаҿы ҩ-зҵаарак ықәгыла. Аҟәатәи аҟәша ахантәаҩи ихаҭыԥуаҩи рышьақәырӷәӷәареи, нанҳәа мзазы апартиа аизара ду иалахәхо аделегатцәа рышьақәырӷәӷәареи. Аполитикатә партиа Аԥсны Акзаара Аҟәатәи аҟәша ахантәаҩы инапынҵақәа наигӡалоит Ахра Ашәба. Уи имҩаԥгаз абжьаҭарала ишьақәырӷәӷәан. Убасгьы иара ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа налыгӡалоит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Уаанӡа ари аҟәша еиҳабыс иҟаз Алхас Манаргиа иусуразы иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Алхас, спасибо большое за проделанную работу. Благодаря стройности рядов его мы имеем такой слаженный коллектив в Сухумском отделении партии. Ахра Надарович, вам передаётся на самом деле хороший коллектив, он боеспособный на самом деле коллектив, тот коллектив, который и пандемию прошёл достойно, и будут участвовать в предстоящих муниципальных выборах в ноябре месяце. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ари нахысгьы нас ҳаҩызцәоуп, аус еицаҳаулоит, аԥсҭазаараҿгьы ҳаҩызцәоуп, аусура аганахьалагьы џьара акы схәарҭахозар, уи са сзыҳәан гәадурахоит. Ахра Ашәба иакәзар, Ахра Нодар-иԥа, ақәҿиарақәа, аманшәалара узеиӷьаҳшьоит, аԥышәа умоуп, зегь рыла уеиқәшәоуп, еиӷьу акандидатура иахьатәи аамҭа азыҳәан аԥшаара уадаҩын ҳәа сгәы иаанагоит абри аҭыԥ аҿы. Ақәҿиарақәа, аманшәалара, зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҭабуп, Алхас. Иаҟаҳҵо зегьы ҳаԥсадгьыл иазкуп, иԥшӡахааит, иҵегь еиӷьхааит ҳАԥсынра. Иахьа нас ҳара ҳазызхәыцыз аиҿкаара зызку убриоуп. Иахьа имҩаԥысуа аҳәынҭқарра аҟны иҟоу аиашара, аҵабыргы, абри ацхраара, ацҵара, адгылара. Иахьа аҿарацәа иҳамоуп, аҿарацәа бзиақәа, аԥсуара злоу, аҵара бзиақәа иахьа ирҭо, аԥхьа аԥсҭазаара аҟны Аԥсны аԥеиԥш знапы ианыло. Иахьа абарҭ рыцхраара, рывагылара, амҩа иаша ақәҵара иазкуп. Убри анаҩсан, иахьа ижәдыруеит зегьы, ҳара аԥсуаа ҳхала ҳакәӡам ас еиԥш аманшәалара. Ииашоуп, аҷкәынцәа ирацәаҩуп, аԥсуара абри ахьыԥшымреи азхаҵареи аагара азыҳәан ҳашьцәа ирацәаҩны рхы ақәырҵеит. Шьала иааго Ԥсынроуп. Убри анаҩсан иахьа уажәраанӡа иҳацхраауа, иҳадгыло, иҳавагыло аурыс ҳәынҭқарра, абарҭи ҳареи ҳабжьоу апату еиқәҵа, агәреибагара абри мырӡкәа ацҵароуп. Ауаажәларратә политикатә еиҿкаара «Аԥсны акзаара» 2002 шықәса рзы иаԥҵан, 2010 шықәса рзы апартиа ҳәа ишьақәырӷәӷәан, иара ашьаҭаркҩы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иоуп. 2016 шықәса рзы апартиа ахантәаҩра азиуит Сергеи Шамба. Ҳазҭагылоу аамҭазы ахантәаҩы инапынҵақәа наигӡоит Алхас Барзаниа. Аԥсны акзаара аҭоурых зымдыруа дыҟам ҳәа сгәы иаанагом Аԥсны. Убри аԥхьанӡа инаргыланы иара иҿкаара, иара иалахәыз, иара ихадараны изыҟаз аамҭа иақәыршәаны еиҿкаан. Убысҟангьы аус иауз алҵшәа бзиаӡахеит, нас ҳахьнанагаз жәдыруеит. Уи ашьҭахь иҟаз амзызқәа зегьы изымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Убрагьы даараӡа ашьақәгылара аарԥшны, аизхәыцра ҟаҵаны, ҭынч, ԥшьшьала, ԥсыуала хымҩаԥнагеит Аԥсны акзаара. Иахьа иалагалоуп иҿыцу азнеирақәа, иҿыцу аԥҟарақәа, убри зегьы нас ажәлар ишәаҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Зегьы раԥхьаӡа иргылан Аԥсны аҟазаареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз, Аԥсни Кавказ жәлеи ҳдиаспореи зырхыџхыџыз аидгылара аиҳабы Сергеи Мирон-иԥа абра дыҟоуп, иҩызцәа иахьа идгыланы аус ицызуаз ахацәа абра итәоуп, аҷкәынцәа бзиаӡақәа аибашьра иалҵыз, Аԥсны аиааира ҳзаазгаз, Аҟәа зшьапы алазыргылаз аҷкәынцәа бзиаӡақәа абра иҳамоуп. Зегьы бзиала шәаабеит, иҭабуп идуӡӡаны, агәрагара ахьаашәырԥшуа, иҭабуп идуӡӡаны, ҿыц зыхьӡ зҳәо аҷкәын бзиа, дааӡа, дыхьча, ҳа ҳазнылаз амҩа, уара узнылаз амҩа, Алхас Барзаниа, ԥшӡала Анцәа уаниҵаат. Иахьахәҭоу ҳудгылоуп, акыр ҳазухәозар, уааигәа ҳаҟоуп, Аԥсынра ҳахәароуп, ҳажәлар ҳрыхәароуп, зегьы ҳаидгылароуп, еицҿакны бжьык ҳхазароуп, убыс ҳарбароуп пату ҳақәызҵо, иахьа иҳавагылоу ҳаҩызцәа. Убасгьы аилатәараҿы нанҳәамза азы зымҩаԥгара азгәаҭо апартиа аизара ду иалахәхо аделегатцәа шәҩык шьақәдырӷәӷәеит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабша ашьыбжьышьҭахь ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Амҽыша амш бзиоуп. Уахынла 13-18, ҽынла 20-25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.